I wish we could have brought that Guardian with us. I don't think we need the Guardian. This Titan looks much weaker. This is not a Titan. That's right. The Titan is over there. I am King Falstag. King Falstag. Are you fighting the Titan? Yes, I just had to get some of my men. I think they'll be able to slow him down a little. I think we should work together. I have a settlement for you. I suggest you build a base there. You will lose many men in this battle. These Norsemen will help you build your base. Já, ég vil. Hver þar? Burek. Mat. Energy. Já, ég vil. Andrá. In wedge irrefer. Active. Time. Energerek. Gerek. Du siehst los. In wedge. Energerek. A village has been destroyed! We must stop the Titan before he destroys all of the villages. Active. The Nidhogg would be able to kill this monstrosity. I will summon him, but it will take time. Irrefer. Ne, hello. Energerek irrefer. Energerek. Active. Skap hann og lótsvein tilbúinn. Ég vil. Energerek. It seems Falstag can freeze the Titan. We must not lose him. Only my breath will be able to slow the Titan. Tilbúinn, samþykkt. Hver þar? Gerek. Skopos. Júsi. Tilbúinn, já. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Gerek. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Ég vil. In wedge.
Here at you. Tilbúin? Ég vil. In wedge. You e air. You e air. You e air. You e air. Hawk. Here at you. Tie you. Já. Já. Timbursveit. Tilbúin? Ég vil. Get it. Hver er það? Samþykkt. Já, til orustu slag. In wedge you. Já, ég vil. Atrás. Já. Samþykkt, já. Skipan. Grjótsveit. In a jerek. You e at you. Hver er þar? Come, my brothers. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. Skopos? Mag. Tilbúin? Hver er þar? Ég vil. Atrás. Já. Tilbúin. In wedge. Etimus. At you. At you. Tilbúin? Ég vil. Tilbúin? Timbursveit? Get it. Get it. Here if that. Já. Tilbúin? Samþykkt? Hver er þar? In a jerek. Hawk. Here if that. Get it. You e air. Tie you. Here if that. Hawk. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. A hero has fallen. Samþykkt. Ég vil. Nettari. Já. In wedge. Get it if that. Hver er satt? Atrás. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Satt. Já. Satt. Tilbúin? Já. Ég vil. Samþykkt.
Hver þar? Samþykkt. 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 Satt. Satt. Samþykkt. Satt. Ég bið. Ég bið. Ég bið. Satt. Ég bið. Til orustuslag. Hver þar? Ég bið. Atrás. Tilbúin. Ég bið. Satt. Samþykkt. Satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Hver þar? Hver þar? Timbursveit. Hver þar? Tilbúin. Satt. Samþykkt. Satt. Skipan. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Já. Samþykkt. In wedge. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Come, my brothers. Skipan. Hver þar? Skipan. Já. Skipan. Skipan. Já. Hver þar? Til orustuslag. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt.
Hver þar? Blótsveinn. Já. Samþykkt. Til orustu slag. Skipan. Another village has been destroyed! Samþykkt. Hver þar? Atrás. Tilbúin. Gereg. U-I-R. Já. Hver þar? Já. Ég vil. Hver þar? Samþykkt. Já. The Nidhogg is coming. We must hang on a bit longer. Satt. Til orustu slag. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver þar? Skipan. Já. Já. Hver þar? Ég vil. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Já. Hver þar? Já. Samþykkt. Come, my brothers. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver þar? Satt. Atrás. Skipan. Já. Tilbúin. Another village has fallen to the Titan! Já.
Getting. Tayu. Hver er þar? Já. Skipan. Getting. Inegerek. Irifer. Ak. Já. Satt. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Til orrustu slag. Inegerek. Irifer. Inegerek. Inegerek. Inwedge. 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 Irifer. Já. Inwedge. Já. Samþykkt. Satt. Inwedge. Get it. U-E-R. Tayu. Til samþykkt. Satt. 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 Ég vil. Inwedge. Já, samþykkt. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Get it. Actu. Ia actu. Já. Tilbúin, samþykkt. Skopos. Tilbúin. Já. Inegerek. Inwedge. Inwedge. U-E-R. Tayu. U-E-R. U-E-R. Ak. Hver er það? Inegerek. U-E-R. Tayu. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Til orrustu slag. Inegerek. Ak. U-E-R. Tayu. Já. Hver er það? Ég vil. Satt. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Satt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Til orrustu slag. Ég vil. Atrás. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Come, my brothers. Til satt. Samþykkt. Satt.
Ég vil, já. Ég vil, samt, já. Hver er þar? Something. Satt. Satt. Something. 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 Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Satt. Já. Tilbúin. Something. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. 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 Satt. Satt. Samþykkt. Satt. Já. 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 Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Satt. Ég vil. Samþykkt. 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 Satt. Samþykkt. The Nidhogg is here. Hver er þar? Atrás. Command the Nidhogg to attack the Titan. Hver er þar? Hver er þar? Samþykkt. Atrás. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Já, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Til orustu sagt. Satt. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Já, satt. Ég vil. Atrás. Samþykkt. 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 Já.